Intayon pasangbayen tiapu sarabuen tikan kanta tayo isagot tay ti puso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nga agdayaw tiapu la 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 isagot tay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nga agdayaw tiapu intayon pasangbayen tiapu sarabuen tay tikan kanta tayo isagot tay tiayat tayo kakabsat ken padaatao tapno may kari tayo nga agdayaw tiapu la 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 isagot tay ti puso tayo kakabsat ken padaatao tapno may kari tayo nga agdayaw tiapu itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat nagtalag tayo iti Dios itid na ti parabor ken bendisyon na kada tayo dagiti grasya na. Itid tayo ti puso tayo ken kuana tapno mawagan tayo ano pudpudno nga anak na. No ti puso tayo mayan nurot ken ni Apo Jesus. Addaan tayo ti panagkita kadagiti kakabsat tayo nga napnuan asi dongo ken ayat. Tapno maikarita ang makiranot iti dayto na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket pagbabawyan tay ida. Datay amin ko na tayo agkonpesara iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay, iso agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Dios, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na. Kristo, kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan ket ditoy daga kapya kadagiti tattauan na imbag ti panagnaknakemda ibuna nagdaka itanuk daka pagrukbaban daka daydayawen daka agyaman kamken ka gapuliti na indaklan adayagmu. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Amen.
Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika, Apo mi a Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, sika amang ikat, kadagiti basbasul ti lubong, kaasya na kami, sika amang ikat, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy ararami, sika si tutugaw, iti makanawang ti Ama, kaasya na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, yan tangay siksika u Apo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, imparangarang mo ti gloriam iti lubong, babaan ti panagpas ngay ni nainggasatan a Birhen Maria, ipaay mo kadkadakam tinapaypayso apan namati mi ti misteryo ti Diyos, ti misteryo at ti Diyos anak nagbalin a tao, ket ipapuso mi aday dayawen, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro dagiti ukukom. Adda iti lalaki nga agnagan iti Manwa at taga-Sora, ang nagtawod iti tribo ni Dan. Saan nga aganak ti asawa ni Manwa? Nagparang ti anghel iti Apo iti babae. Saan ka naganak idingim agsigug kanto ket ipasngay munto ti maysa a lalaki. Kinunana, di ka umininom apulos iti arak, ken di ka met mangmangan iti uray anya may parit at taraon. Aganak kanto iti lalaki. Di munto pukpukisan, agsipod ta manipod iti aldaw a panakayanak na. May daton to iti Diyos akas maysa a Nazario. Isunto ti mangispal kadagiti Israelita, iti ima dagiti Filistyo. Napan ti asawa na ket imbagana daytoy. Imay kanyak ti maysa a tao ti Diyos, nakaskas daaw ti langana, kasla anghel ti Diyos. Saan ko asinaludsud no sa dino tinagapuan na, ket di na met
Inbaga tinagan na. Ngem imbaga na nga agsikugak to, ket aganakak to iti lalaki. Inbaga na pa'y adyak inom ti arak wenno naingel nga inumen. Kenjak mangmangan iti uray anya may parit at araon. Tamaidaton to ti ubing iti Diyos akas nasaryo bawat ti panagbiag na. Ipas nga iti babae iti may sa lalaki ket pinanaganan na iti Samson. Dimakkel ti ubing ket binendisyonan ti Apo. Rinugyan ti Espiritu ti Apo at tinignay ni Samson iti adda iti kampo ni Dan, iti nagbaitan ti Sora ken Estaol. Ti sao ti Apo. Agmalmale, masarsarita panakaydaydayaw mo, ket ipadayak-yak ko, ti kinadayag mo. Sika kumati na talged abatua pagkamangak. Natibker sa riked-ked, amang salaknib kanyak. Tasika ti kamang ko, sika ti salinong ko. Ispalen nak o Diyos, ti panakabalin dagiti nadangkes. Ispalen nak iti ima dagiti nadawel, ken managdakdakes. Sikaw, Apo Diyos, tiyan tinamnamak. Manipod kinaubing ko, sikan tinagtalkak. Sika tinagtaklina, kituunos ti panagbiag ko. Sinarakdiban nak manipod, panakayanak ko. Daydayaw kunto ti panakabalin mo, Apo Diyos. Ipakamukto ti kinalinteg mo. Isuro nak, O Diyos, manipod pa'y kinaubing ko. Kaya tagpapan ita, sarsarita ek pailaeng, dagiti nakaskas daaw ang aramid mo. Malmale, masarsarita ek, ti panakidaydayaw mo. Kaya ti padayak-yak ko, ti kinadayag mo. Apo dumdumngeg tuy adipen mo addaken ka dagiti sa uamakay teti agnanayon abiyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sa uamakay teti agnanayon abiyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Idi ni Herodes ti ari ijay Judea, adda padi nga agnagan Zacarias akameng ti bunggoy dagiti papadi nga ipangulwan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na anagtao di kapututan ni Aaron apadi. Iti imatang ti Dios nagbiag asililinteg dagiti agasawa. Awan pagkurangan ti panagtungpalda kadagiti amin a paglintigan ken bilin ti Apo. Ngem awan anak da talupes ni Elizabeth. May sapay lakay ken bakiten baketdan iti maysa nga aldaw dimteng ti bunggoy ti batang ti bunggoy ni Zacarias nga agserbi iti templo
ket madama nga aramiden na tiribeng na akaspadi, kas kadaw yan dagiti papadi, nagbibinunot dano si asino ti sumrek iti templo ti Apo, amang puor iti insenso iti altar. Napagasatan ni Zacarias asimrek iti templo ti Apo, idi pupuuran na ti insenso iti uneg, nagkarkararagmet dagiti tattao iti ruar. Nagparang ken ni Zacarias ti maysa nga anghel ti Apo, ket nagtakder iti makannawan ti pakapupuuran ti insenso. Nariribok ni Zacarias idi makita na, ket nagbuteng iti napalalo. Di ka agbuteng Zacarias kinuna ti anghel, imparang ti Diyos, impangag ti Diyos ti kararag mo, aganak to ni Elizabeth nga asawam, lalakin to ti anakyo ket panaganam to iti Juan. Agragsak kanto iti kastaunay, ket aduntumet ti agragsak ti pannakaipasngay na, tanaindaklan to a tao iti imatang ti Apo. Mapnun to iti Espiritu Santo uray at dapay laeng iti tiyan ni inana, ket dinto uminom iti arak, wenno uray anya a makabartek. Adunto kadagiti Israelita, ti pagsubyan na iti Apo a Diyos da, umununan to ngem iso a maibaon. Addan to kenkwana ti bileg ti pannakabalin ni Propeta Elias. Pagtutunusin nanto dagiti amma ken dagiti anak, pagsublin nanto dagiti nasukir iti kinalinteg. Isagana nanto dagiti tattao a maipaay iti Apo. Kasanun to ti pannakaammok a mapasamak daytoy sinaludsod ni Zacarias iti anghel, lakaya kon ken bakit metten ni asawak. Di ka mamati Zacarias, agsipod ta di mo patyen a maaramid to iti tiyempo a naituding, agumel kanto, ket di kanto makasao, agingga iti aldaw, apan nakatungpal dagiti sinaok. Siyak ni Gabriel nga agserserbi iti imatang ti Diyos. Imbaon nak ang makisao, ken mangidanon ken ka iti daytoy na imbag adamag. Kabayatan na mas daaw dagiti tattao nga agururay ken ni Zacarias, agsipod ta nabayag unay ti kaaddana iti uneg. Idi rumwar saanin ang makasao, ket daytoy tinakaamwanda nga adda nagparangken kuana iti templo. Gapo ta saanin ang makasao, nagsinsinyas latan kadakwada. Nagawid ni Zacarias kalpasan ti panawen ti panagserbi na iti templo. Iti saan ang mabayag. Nagsikog ni Elizabeth nga asawa na, ket 5 a bulan adirimrimwar iti balay, ket kinunana, inaramid daytoy kanyak ti Apo, inikat nan ti pakaibabainak iti imatang ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Bumasit sa bumasit, umadumot yang agdigdigos, lumamiis, dayjay may isang kadwamit na kumbento ka, nakadigos kan, haan Apo agpapapudotak. Saor ko na mat. Hindi mo jiba nagdigos tayo nalamiis ka, ti kunada ka, di jay mo ila umuna nga buyat, haan? Iso nga hamo usaran, di umuna di maikadwa usaran. Kano di jay umuna ti kabukbutang, di jay maikadwa ti usaran, mapay kapoy, haan? Could you imagine, ni Elizabeth Lopez, anya ti Lucano na ti Lopez, baog no lalaki, kung sa bagay mabalim mo, kanyami no animal ka ilayas, ni maglaylayas kunada. Could you imagine nga ti bakit layas, layas, Lopez, kunatayo, nya, Lopez, baog. Iditawon ni, idiagsikog ni Elizabeth, approximately titawon na about 70 to 75 years old. Sino ti 70, 75 itoy? Di pa'y makatader ko man, kanya tayo ti panawon tayo, ka nagrigat pa iti umabot ti 70, 75 ban. Kada gito'y duwa nga agasawa ni Zacarias ken ni Elizabeth, sigun ti description na dito ni San Lucas, nagbiag da asililinteg. Awan pagkunaan ti panagtungpal da iti pagayatan ti Diyos. Ngam saan nga naganak, gapo ta Lopez, baog,
Tatan kunanan nga bagi ni ay nya naganan batang ni Zacarias ti agwa ag sindi ti insenso kasla kumamo batang mo ti pamilya nga nang sindi nga tamot ta kandela kanya da ag sindi ti binunot nakabunot ni Zacarias isuna ti nagparang ti anghel anya ti kunana oy Saki kunana hello Saki kunana mga taan nagsikogton bakit mo bakit kulbutan anya pala ko mapaganakan na bakit una yan Ken Lopez kagasano ko mapanakaramid na dato ni Zacarias anya ti diferensya di jay imbaga ni Apo Santa Maria idi di anghel tinagparangkin kuana ken ni Zacarias ni kunana tinagdumaan da ni Apo Santa Maria dinagparang ni Gabriel mutlaeng at the same angel niya kakunana ni Apo Santa Maria, how can this be since I do not know aman kunana? Kasano mapasamak kanyak daytoy kaawam met iti amok alalaki awam met kakaidak. Confirmation dayjay. Ngam ni Zacarias, resistance. Kasano nga mapasamak ko makanyak? Kasano mapasamak kanyami? Bakutan, inya naganan, Lopez Pahi. Iso nga ko na di anghel kanya na hangka nga mamati, agumul kanto. Since then, idirumwan ni Zacarias, haanin nga agsasao. Nagsinsinyas laengan. Apaya niya ti purpose na nga ti Diyos nga, apaya nga nga pinagsikog na ni Elizabeth, dinangala ko mamot ti ubing. Apaya nga ni Paila Elizabeth nga Lopez, ken apaya nga bakbaketan. Apay awampay nga tati menopause ide. Apay hanyo nga amuno apay nga inikat ni adda kanu may ay anya awang kanu ti menopause ide pinarsualan ni Apo Dios day tati lately. Apay amuyon nya trason na. Wow. Haan? Adda kanu gamin naganak maut nga 75 years old. Sumaraiti pala ang amag. Kinaganak dagiti chismusa nga kaaruba intay man kitaan kana ammo yung meten ano kala ko mati Salcedo ko agpaisaw won tay kitaan apawng kitaan ni man ta anak mo kun ada kanu ka aguray after 30 minutes apawng kitaan taman ta anak mo siyempre taga Salcedo karon mamarites da apo kitaan taman ta anak mo aguray. Hindi ko after 1 hour ko na, apo, kita amin at anak mo, o may dakman tulungan, nalipatak mo na sa dino, nang idiswa ko. Nagkabaw gaya man, naganak na. Nalipatan na gayam, no, ayan na di anak na. Problema mo, 75 na, nagkabkabaw, nanyarti ko na, nangangatan, wanuhaan, kung nalipa. So, nga inikat niya po Diyos, ti menopause, tatanagawanan. Ay, ipinarsuanan, ti menopause, kunana. Imagine mo tayo, 75 years old. Ay niya naganan approximately kas jeti tawon ni Elizabeth. Kaya inya ti napasamak, inya ti kunan ni Juanan, inikat nan iti pakaibabainak. Anya ti purpose na nga ta, nga nga pinaganak na ti bakit, biologically ka nga mabalinan ta nagmenopusan haan. Santo Lopez, dua. Apa yang kas jeti purpose na apa yang isu pinili na hanga nang pili ko mati ubing. Amo yung tinaununag nga kaipapanan na dayay. Ta ipakita ti Diyos in prepare na para kin ni Maria. No kaya na nga pagganaken ti Lopez bakit kortretan kaya nan tumet nga pagganaken ti Birhen abalasang. Ipakpakita na nga ti Diyos awan ti haan nakabaulan nga aramiden. Ngano kaya na nga paganaken ti bakit, kaya nan tumot di jay, haan nga nasagsagid abalasa. Impakita na ti bilag na di jay. In-prepare na. Di mat ni Juan ka, imay ni Juan nga anak na, iso ti anak ni Elizabeth ka, insagana na laeng ti dalan ni Apo Isos, di mat kunana ka, adanto kanya na, ti pan nakabalin ni Propeta Elias, kahit na nga saun agbalin a propeta. Kani Apo ni San Juan, tila ang obra na imay na insagana ti dalan ni Kristo, inyam amuna,
di na adon tinamati kinihuanan ka, mamunbunyagan ka, sika ka di ti Kristo, kunana, no, kunana, adad ta sumarsaruno kanyak, jak pa'y maikari nga mangwarwar ti kordon ti sapatos na. Ni Apo Isus ti bagbaga na ni Juan, or iso nga ni di panagsikog ni Elizabeth, preparation mutlaeng, ti panang iparangarang ti bilag ti Diyos, ti panagsikog to, ti balasitang nga ubing. Kanya ti mensahe na kanya tayo dito'y kini Zacarias. Umuna, di pa nakaibabain. In their culture, no haan nga aganak ti lalaki o no babae, nakababain kanyada. Kaslakala, Lopez, baog. Dapay sa udan no, hanggang makaputot ka, nga nakugit. Support, kung ano ba yung katana. Kaya di ko na inikat nan, di pa kaibabainak. Ngaman niya ti ko na ti anghel kini Zacarias, gapota, haang ka nga agtong pa, haang ka mamati Zacarias, agumel kanto. Nagmayat siguro dagiti hanga mamati kini Apo Diyos ka agumel. Tat ako maagundaway dak maagsaon to na misa ako. Hangka mamati ko na ti anghel kini Zacarias, hangka mamati Zacarias agumel kanto. Nagumel. Resistance. Sino nga min mati mamati mo nga manungatawan. Nakabaybayag nga inururay da nga aganak da. Idi dandani nag-retire aday nga tawanan. Isupay la isasangbay na. Kamay sa nga mensahe na no hanga no awan ti imposible kani Apo Dios. Awan ti imposible. Dagiti sakit tayo, dagiti tartarigagayan tayo, dagiti kayat tayo nga mapasamak. Ti milagro ti biag tayo. Just wait, orayam. In God's time, kunana di jay, kagasampay mo ta, imaginampay mo ta, idi mo, dandanida, hindi mo agkubudan ka. Nakakita kayong ti kubo nga masikog. Makasarukod ka. Kasi bende, kubo nga masikog. Awang pa'y ngipon nan. La imagine nyo lada kayo ko ma-imagine nyo sino ti si Bendebem nga nangatakan niya agkubkubon nakasarukudan santo agsikog kas anula day tamutan. Awan ti imposible in God's time no daduma kaiyeg na dijay daw-dawaten tayo nga haan nga dijay kayat tayo nga oras addan to. Maikadwa ti haan nga panamati. Mukurang dijay adalan tayo ti rinabi. Haan tayo mabalin nga ibaga nga mamati tayo kini Apo Jesus di puso na kung kuna tayo dirabiin no umuna no kurang ti panakaamo dapat kaamon tayo. Maikadwa no ti level pay laeng ti panagbiag tayo ka sansani kwa tila priority tayo dito nga lubong ka gumana nga kuma. Adda kumamat, han nga dakas ngam no ti pala level na DJ ka, diti pala ang sansani ko kada, material things kada, diti ko hantay pala nga nalabsan DJ, adayupay. Hampay nga napaunag DJ pamati. No ti level ti relationship tayo, ti pala makitkitam kinikabsat mo, kapasig nga dagiti kamalina, agkrit-kritik, ti pala panagkit-kita tayo ti tao ka, hantay pa, imbes nga di panagkita tayo, kasla panagkita ni Apo Jesus nga napnuan asi, napnuan dungo, napnuan ayat. Ti pala pa nagkit-kitam ka, ala, dahil tala madildilaw mo nga awampay, maitulong mo, nakarabrabaw pala pamati da jay. Adayupay nga lubong ti pamati da jay. Ngam na nagbalbaliwan di puso, na nagtransforman da jay puso, uray pa no niya ti mapaspasamakan, uray no nagbasulan, adda dungo ti panangkitam, adda ayat ti panagkitam, isugaro ti ayat ti Diyos. Ngano ti pala pampanunuton ka. Kaslamot lang ti pampanunuton tayo pala. Kas ano agto pag ti grasya ti Diyos. Anya dahi jay, kwarta kuma. Sanikwa kuma. Dagitay pala ang ti pampanunuton tayo. Adayo pa'y hampay nga nakaangat dahi ta nga pamati. Kani Zacarias, dito nga ko anak talagaan, nagumel na roden. Taapay hang ka mamati Zacarias kunana, agumel kanto. Kano daduma adadagiti gundaway nga kurang dayay talag tayo kini Apo Dios. Kurang dayay pamati tayo kini Apo Dios. Ti ko man nagmayat nga banal ka, apay kaya nak nga tanga balbaliwan ni Apo Jesus.
Kaya na nga takas la ko without dahil ko agduado tayo no kabailan ni Apo Diyos nga aramiden kanya tayo. Nung na ununag ti level ti pamatin, ayun yan, haan laangan nga material things ti priority tayo. Ura di relationship tayo, haan laangan nga ti panagkit-kita tayo kadagiti kakabsat tayo ka husga. Haan laangan nga ti panagkit-kita tayo kadagiti kakabsat tayo ka kas nagbasulan da. No addan na ununag nga talag tayo kini Apo Isus no may isuot tayo pusonan dadtan sumreken ti asi, sumreken ti ayat, sumarunon dijay ima, agserbi ka kadakwadang addaan ayat, haan nga paraking ka, haan nga tapakaidaydayawan, no di pa kaidaydayawan ni Apo Diyos. Kinagmayat dati pa nangisagana na kini Elizabeth, numampay nataanganan, numampay adda-idadnan, impakita ti Diyos ti bilag na. Imaginam no kaya na nga pagsikugan tagkubkubo nga bakit nga awang ngipin na handa ka di mga kaya nga agasan ta haan na nga tanga kaya nga agasan di jay bahid di pamilya han na nga tanga kabailan nga ornosen di jay relationship nga haan nga kaslahan nga maurnos no adda talig tay king kuana. Ang nga tanga kabailan nga itid di kay kasapulan tayo no talaga nga nabuo di pa nagtaligtay king kuana. Ang kitaan tayo manan. Anya ti mensahe na no apay nga ni Juan. Imbaga ti anghel nga mismo. Nagana di anghel? Guryo. Wow. Guryo. Ni Gabriel anya ti kunana ni Gabriel. Isagaan amom ti kunana agsikugto kunana isagana nanto dagiti tattao na ornusen nanto dagiti haan nga parakin ni Juan haan nga parakin ni Zacarias ken Elizabeth manen wen napatgan di inururay da nga panawon nga panagsikog da ngem no kitaem di mission nga imbaga ti anghel haan nga para kanya da pamilya haan nga para ti bukbukod manen ni Juan para iti sa bali. Tapagayatan nga rod ti Diyos, maibaon. Katatano da tayo no adda na ununag nga talag tayo kini Apo Diyos no mamati tayo ti bilag na iso da jayan mapan iti misyon anya ti misyon para iti sa bali. No ama ka, haan lang nga di bagbagin ti pampanunutem. Mapan iti pamilya. No ina ka, haan nga di bagbagin ti panunutem. Wan addamat amasapol tayo no dadduma. Di pa nagsirbim kas ano nga patanuran di pamilya. Sabagay mayat magkatiin na dito'y Salcedo. Ngumada nakitak na minsan, Apo, DJ Nanang, Apo nakaarjod ko nam. Di kulor amin, Apo gimatang pati espaltong imarkat na di ko rimat-mat na. Kita di anak na agbukbutag di na pa yung madalusan. Bagbaginan samot, ornos ang agbagay. No kas ano matadalos mo kas ano ta para kanya na isungot nga di kung kunana no di pa nagserbi tayo or ket siya kuma or ket kami kuma no ti pampanunot ka para kanya nya awanen wrong anya naganan madinga pan nakaawat iti misyon at the mission tay amin da kayo nagadnak da kayo nga ada agtrabaho employed datay amin at the mission tayo. Anya dijay intalek ni Apo Dios iso nga ni Juan kunana di anghelen ka isagana nanto ti dalan na. Ornusen nanto dagiti pampamilya, isimpanan to amin. Haan nga para bagbagida nga pamilya dayjay. Kadijay ti karit na kanya tayo. No umunugan ti pamati kuna tayo no addapan nakaammo tayo ken Apo Isusen. Maisuot tayo pusonan. Ti panagkit-kita tayo, ti panakilangan tayo, kaadaan asi kaslakin ni Apo Diyosen, kadagiti tattao, sumaruno di misyon. Anya di misyonen, amin nga aramid tayo kuma, para kanyada, tamaiday-dayaw ti Diyos. Adda sa ni kuam, yes, good. Kung nangarod nga di may sanga di pagsasao nga, it is good if you have penny in your pocket, kunana. But it is better if you have Jesus in your heart, kunana di jay. Mayat no adda kwarta di tabulsam. Ngam na may mayat no adda ni Apo Jesus di tapusom.
Taapaya, no laeng no adda ni Apo Isos, no maisuot tayo ni Apo Isos, di ta nga maaramid ti pudpud no a misyon. Ngam no awan ni Apo Isos, na dayo pay, bagbagi tayo at sirserbian tayo, agkit-kita tayo ti kamali ni kabsat tayo, da tayo ti kayat na ti maipangpangato, da tayo ti kayat na ti mapadpadayawan, isungor day ta nga, klap, klap, klap. Anak ko na yung mahilig nga, agpapalakpak. Palakpakan tayo, na kita sponsor, uwan. At na pan nagreklamo, Father, nalipatan na kami nga, Mother Butler. Ay, kaya yung mapalakpakan, uwan, mangirecord ka ti palakpak tagmalmalum nga dengdenggam. Kisunor di ko na, the way we serve. Apang ka, ori ka na ito pa nagdalos na simbaan. Uri ka na pa nagbasakin pa nagpakumunyon. No, addapi la simingit nga para di pa kaiday-dayawak ang pangasim No, addapi la simingit nga para siyak samot. Maya mo lang pa nang ibasak. Uwan nga road, palakpakan ka. Idaton mo kini Apo Diyos. Maya mo lang dekorasyon mo, Father. Uwan, maya nga road. Masapol mo palakpak. Uwan. Naddapi la simingit nga di bagita yo ti maitanok. Dapela kurang na basit. Dawatem di puso ni Apo Isus. Iso nga rod nga ni Sakariasen, idi imbaga ti anghel ken kuanan ka. Inikat man di pa kaibabainak, ti pala pampanunutan na iti tao. Dayjay panagkita ti tao. Ngam di na pala na bigbig. Dayjay grasya ti Diyos nga impaay na. Di pan nakabalin ti Diyos nga naaramid ken kuana. Ngam in the end, intumot laeng no naganakan ni Elizabeth, ni Zacarias ibaganan tumot laeng. Inikat na, pinaraburan na, nagkantan tumot laeng. Nabigbig na, yanak mo ilan ni Juanen, later on, nabigbig mo laeng ni Zacarias ti grasya ti Diyos. Katata, anya mo ti kunanangor kanya tayo, masapol nga, tapno mamati tayo kina Apo Diyos, masapol nga makakita tayo ti masikog nga kubkubo. Tapno mamati tayo kini Apo Diyos ka masapol nga agumul tayo. Kararag ko man Apo, dagitay hanga mamati kanyang pagumulo mong tatan. Awan to ka agkanta. Nakawan mo agsaon. Nasiyat no nga sakto mo na. Tapno mamati tayo ti grasya ni Apo Diyos, api masapol pa ilaang agsikog ti bakit, un agsikog ti berhen. In the Eucharist, kunak man idinaminsanan, ita ni kalangkwasanen. Dadtan, milagro daytan. Pan nakabalin ti Diyos, grasya ti Diyos, agbalin nga bagina, kindara na. Apay masapol pa ilaang agmilagro di bagina sa atay mamati. Orayan tayo pala nga, bagi ni Kristo, kung ni Sir Robert ka, agbalin pala nga, nay, lasagang. Ayan na nga iti sausawan. Kala ko maday tayo intono nga, lasag ka, ay natay dara nga sausawan ko natapil. Di nga rod, kala ko madata, ang Eucharistia na pantayaw. Nutipan nakabalin ti Diyos ko natayo kadadtan. Napay masapul pala nga, at the Eucharistic miracle nga mapasamak sa tayo ito, ibuude yay pamati tayo. Ito ko natay nga rod ngamin, no kurang ginalage, kurang dayi pan nakaamukin ni Apo Isus, narigat nga sumuot iyay puso, narigat nga maaramid. Kangatian niya tinapintas nga aramidan tayo kam, every now and then, kanayon tayo kung mga ikarkararag, no agulimag tayo, uno agkarkararag tayo nga private, uno dito no agparintumang tayo ti sango na, Apo, paunagam ti pamatik, tinaunag nga pamati, madawat iti Diyos. Apo, yun unag mo ka di ati pamatik. Apo, ornusan dati, amok nga kayam nga ornusan, amok apo nga kayam nga ikatan dagiti mga agaw ti pamati. Ibaga tayo amok apo nga kayam nga dagiti butang ti biag, dagiti insecurities, dagiti kung kuna tayo nga nakasulat pay laeng, hanggamin makapwesto ni Apo Isus. Ngam no kaya na pa nga pinagsikog nga rod tatopol nga bakit si kantulaki din. Tantulaki problema mo. No daduma no kumapsot di pamati tayo tete spirituality tayo magkagkas diay ngumato bumaba.
At dati gundaway nga nga to di spiritualidad tayo, nagpigsat talik tayo kung na, dumteng tulat tamot ti kalaban, nagbaba, maagaw. Ngam agsubli tayo lataking kuha na, ang dato ti Eucharistia. No kinaya na, tinapasamak kini si Maria, kini Elizabeth, dadta tayo Eucharistia. Apay hanatay nga tanga kaya nga balbaliwan, hanatay nga tanga kaya nga dalusan, dahil yung parokya tayo, apay hanatay nga tanga pagbalinin nga nasantuan. So kung natin din minsan nga rabi, no kumanda nagiti amin nga iyad adal agraman ni Santo Papa, di bagbaga na tamatungpal tayo, nagperfect na tanga parokya, dahil tuyan niya. Awan siguro tinakamisootan. Awan nga tapit agdongdong sa no sermonan, kung kunana gati amok agtungtong dong sana magayam dahil jaya. Nagmayat nga tayo nga parokya, nakaaktibo nga ta amin na maisuot tayo puso ni Apo Jesus. Wow! Alay kararag tayo. Dagiti hanga mamati agumul. Agin sa sao akatari na magsao ka pay. Ha. Kung ko naman tabakagan no. Adamdama kaawan. Ha, kung ko manggagnak, kung ko diya kabsat wen. No, adda pamati tayo, haan adda ay awantihan na kabailan nga aramidan. Dagta ni Apo Isusen. Hantay nga orayin nga agparang ti anghelan. Hantay nga orayin nga agparang ti anghelan santo sa tay mamati. Nagparparang ti anghel kada kayo mo na lumabas kayo dyan ti Campo Santo ka white lady kung ayaw maitarayan nyo mat. Anghel da yung aguro agbanbantay kada giti minatay tayo ka no makita mo loko na mat. Adda ko maibagana kay intarayam mat. Kung malabsam ko magkakunam mo, niya dyan nakapuraw ijay. Anghel day dyan nga, hello, kung kunana nga lumabas ka, di magkayat nga denggan ka. Dyan magkampo santo day dyan ka, anghel nga agbanbantay ka, dagi dyan minatay tayo ka, hindi magkayat nga kitaan. Sukir ka mo, nalakapay. Yaya, isong apay orayan tayo palang agparang ti anghel, sa tay aramidan, ti panamatin, orayan tayo palang agmilagro, miracle daytan. Milagro daytan. Aw-awatem ti komunyonan ka milagro daytan. La kakabsat, karit na, paunagan ti pamati, dagiti dawdawat tayo, dagiti mapaunag jeri na espirituan nga panagbiag tayo, lampasan tayo dagiti pagaayat ti tao nga, kaslala, iso ti usto, relationship nga han nga maururnos, no adda panagtalit tayo, no mamati tayo kini Apo Diyos, mamati tayo kanya na, maaramid amin dayta. Tumakder tayo. Babaan ti tulong ni Apo Santa Maria nga ina tayo, agkararag tayo, iti ama tayo ana ilangitan, itinapnuan parabor apan nulong na, kat kuna tayo, Apo denggam dagiti tattaom. Dawdawatan tayo, dagitag serserbi, ti simbaan ni Apo Santo Papa Francisco. Apo nga papadi, kinamin ana dumaduma nga ministry, tapno babaen tinainaan a pangibabaet ni Virgin Santa Maria, tapnos nasalun at da kuma kanayon, iti kasta, mapatibker, ti pamati, dagiti tattao, nga naitalek kadakwada, kumararag tayo. Intay met, idawdawatan, dagiti adda, iti turay, iti gobyerno, ti presidente, ken babaen na, tapno babaen, tinaasi unay ni ina, ipain na nga awan sarday, ti panangikararag na, kadakwada, ket ikagumaanda, ti mangbirok, ti pudno, kinaragsak, apan nagserbi, kumararag tayo. Tulungan da kami, o inami, nga masideg, kin mangnamnama kin Apo Jesus, anang runa dagiti kakabsat mi, a biktima ti kalabes a bagyo, kin uray dagiti makasapol, adungo ti panakaaywan, sanda kuma mapakawan tinamnama, kumararag tayo. Iraman tayo nga idawdawatan dagiti agtutubo, ti sangalubungan, tapno sa lukuban ket iya dayo kuman ni Apo Santa Maria, ida kadagiti dakes nga impluensya,
iti aglawlaw, kumararag tayo. Diyos mi, napno ti kaasi, pag inanaem ket isang pet mo, kadin iti pagariam, dagiti amin, apin mo sayan, iti kasta, makipagragsakdan ken ka tiag nanayon, kumararag tayo. Agulimat tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggeb. Dagiti panggeb ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, denggam dagiti tattaom. Diyos nga apo mi iti daytoy nga aldaw, rambakan mi ti panakayuli. Ni Apo Santa Maria sa dilangit, dawatin mi ken katapunwan na kami. Kadagiti agkakaimbag abanag, tapno maidaydayaw mi tinagan mo, babaen ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Awatem kadu dagitoy sagut ti tao, nakurapay makitangem ayat ti linaunda. Manipud ti bantay, baybay karayan ken talon, tinagbanugan mi ita umay mi datun, dagitoy ti bunga, ti anus regta ken rigat, apagyaman mi ken ka ken mangyebkas ken ayat. Awatem kad uapu, dagitoy sagut ti tao, nakurapay makitangem ayat ti linaunda. Kadagitoy nga ima, nga ita silulukat, mangyawat kadagiti datun anapnuan ayat. Isuda kuma metlaeng ti pakayawatan, ti kapyarag saken ayat Diyusan. Awatem kad uapu, dagitoy sagut ti tao, nakurapay makitangem ayat ti linaunda. Kadagitoy nga ima, anakaiyawatan, ti kapyarag saken ayat Diyusan. Isudan tu kuma, metlaeng ti mangisaknap, kadagiti amin atau ti wagas ni ayat. Awatem kad uapu, dagitoy sagut ti tao, nakurapay makitangem ayat ti linaunda. Manipud ti bantay, baybay karayan ken talon, tinagbanugan mi ita umay mi ida
aton. Awatem ka sagut ti tao, nakurapay makitangem ayat ti linaunda. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita kad asya ayat dagitoy sagot nga iroknoy mi iti altar mo. Tapno daytoy daton, daytoy idaton tinarasi a kinatao mi, mapasanto ko mababaen tinadyosan abileg mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Udno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin a propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat ni Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan sana impatuldo idi nga addan ket timet laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan nakaipasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo kat kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa, ti langit ken daga, napnuday ti pakaidayawam. Hosana ti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan, ti Apo. Hosana ti kangatuan. Pudno unay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagig isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamat akalpasanday di pa nang rabiida na ngala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babain ti krus mo.
Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, itdem kadakam kaldaw itoy, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, kan iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo, kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Dios amang ikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Dios amang ikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Dios amang ikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, item kada kami ti kapya, item kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana.
Apo, jak may kari nga umay kakanyak, ngam di may sala nga sa mapaimbag tuntoy kararo. Tumangadak ken kaapu ket iyeb kasku tuy araraw ko itaasim kenayat mo inak italek tuy asug ko tumangadak ken kaapu ket yebkas ko tuy araraw ko itaasim kenayat mo inak italek tuy asug ko ngarud o Dios apu ken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakad kibinen ala inka tarabayen ala inka saranayen tapno agtalina eda bukod mulaeng ngarud o Dios apu ken ka inak dawaten daytoy adipen dagita imam ipatay mo ket pukawem sipnge tibiyag ko tasikalaeng tibagnus ko nga agturong kinapudno dagita imam ipatay mo pukawem sipnge tibiyag ko tasikalaeng tibagnus ko nga agturong kinapudno ngarud o Dios apu ken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakad kibinen ala inka tarabayen ala inka saranayen tapno agtalina eda bukod mulaeng ngarud o Dios apu ken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakad kibinen ala inka tarabayen ala inka saranayen tapno agtalina eda bukod mulaeng Kumararag tayo. Agyaman kamken ka uman nakabalin a Diyos, gapo ka dagiti imparabor mo, ipaay mo ka di, tatarigagayan mi asipupod no ti isagot mo, iti kasta, iti nadalos anakem, patgan mi asiraraem, ti pan nakaipas nga iti mangisalakan kada kami, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo.
Pagyamanan tayo, dagiti nangidaulo, iti dagiti nasantuan amisa, dagiti kakabsat nga taga San Gaspar, Kaliwakiw, ken Pias. Into no rabii, di jay simbang gabi tayo, ti pakaaramidan na apo kat ita barangay ay jay sitio Masilag. Masilag? Nakaparte kayo? Ay ampay. Sigurado nyo Galpasan ti misa, hindi libad na tatay nga jak amo da yan, no, puto kapewon, no, basta mayon to kitaan ng taagkakape tayo, tumakder tayo. Ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. In kayo iti amin a lugar, ket pagbalinen yu ida nga adalak. Bunyagan yu ida itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagi penyo nga adda akto dita sibayu. Laglagi penyo di kay tu panawan kaanuman.